IFM News. Earthquake Alert. Impanakel iti may sa pasdek negosyo iti syudad Tilawag ana obrada ana saya at iti dock cover and hold ngam obraen dagiti tattao kabayatan iti earthquake drill iti Malim Kalman kalpasan ana gingined iti magnitude 5.8 at tinagsentroan na ket iti ili iti pasukin kunan ni Mr. JC Salvador ang kabayatan iti gingined iti Malim Kalman ket nupay adda iti panagpanik dagiti tattao ari iti building da ket nagrelax isuna ken inobra na dagiti maobra kabayatan iti drill at dock cover and hold ket ideanal pas iti gingineden ket rimor iso na manipot iti building imbatad na adak kelatulong iti maisaysay angkat a simultaneous earthquake drill iti probinsya nga idadaulwa ti PDRRM ken BFP Ilocos Norte. Actually kanina nagche-check ako dito sa Facebook, then nagrelax lang tapos lumalakas yung lindol, and then nakita ko yung mga tao na bumababa na nagpapanik na. So ako naman lumabas na rin ako. At least I have to secure myself na kailangan safe ako. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aramen.